Ada burung jinak guys. Tuh mau keluar dari sangkarnya guys. Ada burung, kalau di sini namanya burung barabah. Tuh, sangkarnya udah kebuka guys. Tuh, tapi burungnya nggak mau keluar. Tuh guys, tuh sangkarnya udah kebuka. Burung ini udah jinak. Burungnya nggak mau keluar. Udah sangkarnya udah dibuka buat pintunya. Tuh keluar burungnya. Tuh burungnya keluar tuh. Burungnya. Burungnya udah jinak. Tuh. Jinak burungnya. Tuh terbang. Tuh. Tuh. Burungnya guys. Di atas kelapa burungnya. Tuh. Burungnya tuh. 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 Burungnya lagi main. Ntar juga masuk sendiri burungnya. Oh. Orang ini belum jinak. Ini burung perkutut belum jinak. Tuh. Kalau yang tadi udah jinak ya. Tuh udah pada main tuh burungnya di kelapa. Ini sangkarnya tadi nih. Udah kosong. Ada lagi burungnya. Tuh ada lagi ya guys. Tuh burung cicaro. Tuh. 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 Ini belum jinak. Tuh ada lagi tuh. Tuh. Tuh burungnya. Tuh. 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 Burungnya masuk sendiri ntar ke dalam sangkarnya. Tuh. Oh burungnya tuh. Tuh.